KS Lian YouTube channel panin ah khatvei a thakin ah hong muak kik leuleu ing ei le. Tuni-in ah thuthang i gensuk ding bangteng hi ding hiam cih leh, leitung thuthang dingin ah Pu Donald Trump kumpi tokhom, January kha 20 ni ama i Lai Siangtho tawh mipi mai-ah a kiciamna hunte sungah pen ama i genkhiat thu le late pawlkhat genna nei suk ni maw. Tua banah Kawlzang sung thuthang le a Zogam sung thuthang tuamtuamte genna nei ni la. Masa in ah i gensuk ding ahih leh pen Pu Donald Trump in ah ama i kiciamna mate kumpiza a ngahna mipi mai-ah bangteng genkhia hiam cih gensuk khawm ni maw. Hih takah i theih ding le a lamdang khat ci dih a, hih Donald Trump pen ama i kiciamna kumpiza a kipiak ding mun pen a tamzaw ci ni, hih US kumpite pen inn sung ahi lo in ah inn pua a tamzaw kihi hi. Hih bangin ah bang hangin ah inn sungah kihi hiam cih ciangin ah pen khuan hoih lohna hangin ah inn sungah kihih ding pen a ni nih sap lai bangin ah amau genkholhna nei khin maw, inn sungah kibawl ding hi cih a genkhiatna nei khin in ah security vai hangin ah inn pua a bawl lo hi lo in ah khuan hoih lohna hangin ah a kibawl zaw ahi hi cih zong a theih huai khat ci ni maw. US kumpite sung panin ah hih bangin ah inn pua kihih lo in inn sungah a kibawl pen hih Donald Trump bek hi lo in ah 1975 kum in ah zong inn sungah kibawl ngei khin hi ci maw. Donald Trump a pen a masa pen hi lo hi cih tua a gen nuam hi hang. Hih 1985 kum lai in ah zong pen khuan hoih lohna hang tawh pen inn sungah a kibawl maw, tua mah tawh a kibang. Donald Trump pen amah a kumpi thum vei a demna lakah nih vei hong ngah suak in ah, hih vai tawh kisai ama i bangci dih a lamdangna mate kumpi dang, nidang in ah hih bangin ah a dem in ah a ngah ngei zong tawm mahmah hi mah leh amah pen kum thum, tam thum suak ve maw, tam thum a demna lakah pen 2015 in ah khat vei hong ngah in ah, 2019 in ah hong lel mate. Tu in ah a thum vei a demna hong ngah leuleu ahih manin ah amah lam panin ah pen a kipakhuai mahmah ci ni maw, vang neih huai mahmah le mipi deih mahmah khat ahihna zong hong kilangkhia suak maw. Donald Trump tawh a kibang lian, tam thum dem in ah, Donald Trump dan ah a nih tam nihna lel in ah tam thumna a ngah kik khat om hi ci maw. Tua pa hi leh pen Grover Cleveland ci in ah 1975 kum in ah, tua Donald Trump tawh kibang lian mate, tua hun in ah inn sungah bawl i cih den a i gen tua pa hi in ah, a tam nihna dem in ah lel leuleu. 1993 tak ciangin ah hong dem kik in ah hong ngah leuleu hi. Donald Trump tawh amau i dem zah le a ngah dan uh kibang lian mate, tam khatna ngah, tam nihna ngah lo, tam thumna a ngah tuak, Donald Trump tawh kibatpih Grover Cleveland tua khat zong a theih huai ci ni maw, kumpite, US kumpi a masa lamte maw. Hih Grover Cleveland pen a 22 veina a masa ngah, 23na lel, 24na a ngah leuleu maw. Donald Trump in ah pen a 45 veina ngah in ah 46 a demna lel, 47 a demna pen hong ngah leuleu hong suak maw. Hih Pu Donald Trump in ah ama i thugen dan, ama i omzia ci ni, tuate ahih leh pen a beisa 2016 lai dan in ah pau phampham mate, 16 lai bang hi leh pen bangci dih a suak taktak in ah pau cih bang in ah om lo in ah, bangci dih a ama i heh lung tawh ci ding maw, ama i pauzia pen gim tuak liang in ah pau phamphan ci mai ni mate. Tua dan in ah om hi in ah tua 2025 tua 47 veina hong ngah kik tak ciangin ah pen ama i omzia a kipan a kampau khiat dante pen bangci a suak ta ngiat mate, dam takin ah le a pau hiathiat in ah lungsim dai takin ah pau hiathiat hi ci in ah, mi tampi tekte i a pahtakna ci dih a ama i omzia maw. Tua khat, 16 lai a khat veina a ngah lai a tawh kibang lo hi cih, tua zong a theih huai khat ci ni maw. A masa in ah hih ama i thugenna sungah bang hel masa hiam cih leh, a gengensa hi. Hih US gam sunga a Mexico pan hi ta leh gam tuamtuam panin ah a US gam lut sim a tamzawt le a hih a bangci dih a, a thu kician tawh a pai ci ni maw, visa tawh hi ta leh a hih refugee tawh a paite pen bangci dih a hih lungsim cidam lo le a pumpi mahmah ngiat zong a cidam lo pen mi tampi tak a om hi. Tua ahih manin ah a hih gam sung pen cidam lo tuam ding hi cih a kipan amah in ah bangci dih a hawlkhiat kik ding mate, a lut simte a kipan a thu kician tawh om lote pen hepkhiat ding pen gen bel in ah a neih ahi hi. Hih vai tawh kisai pawlkhat in ah pen a check bangci dih a hih a pai tampi takte sung panin ah hih bangin ah a thongkia a hi ta leh a lungsim cidam lo, a dam lo cihte khawng a tamzaw ci ahih manin ah a kicheck tak ciangin ah hih bang liang bel na hi sam lo hi ci maw. Tua vai zong pen a lim gen mahmah maw. A masa lam in ah a mailam hun ah pen hih refugee ei a Zomite diakdiak bang mate, a Delhi lam, India lam hi ta leh Thai, Malaysia diakdiak tua teng thum phadeuh panin ah a US pai nuam in ah a kingak zihziah hi mah leh hih Pu Donald Trump in ah a nidang bang lo in ah tampi tak pen khaktan tuam ding hi ci in ah a kigen zong om maw. Tua ahih manin ah nidang sangin ah zong haksa zaw thei ding mate. Tua khat zong a theihhuai ci ni maw. Tua banah bang gen lai hiam cih leh hih Ukraine le Russia vai-ah sum tampi zang lua mate, kido kikapna gamdangte huhna in ah tampi tak bei lua in ah hih US gam sung in ah zawn lawh liang ahih manin ah tua vai-ah pen Pu Donald Trump in ah a huiphan mahmah mate. Ei gam zong puah lo, mi gam huh ding pen hoih lo, hoih a sa vet lo ci ni maw. Pu Donald Trump tua vai zong gen in ah a hih Democratic te i uk sung ahi bangin ah tam a zat luatnate pen a gei-ah a Biden le Democratic pawlkhatte om hi mah le amah hih vai zong pen a gen khia gepgep lel maw, awlmawh lo takin ah. Me kiteel ma, a kumpi ding kiteel ma in ah a thugenna a neihna panin ah kap hong thuak in ah tua vai-ah pen hih Pasian huhna tawh a suakta hi ing cih thu a gen le pen ama mai-ah om mipite khempeuh pen a ding in ah khutbetna nei ziah, thukimpihna ci ni maw. A Pasian in huh hi kei leh a si thei lo ding mate, themkhat a lu a hei kiauna bek hangin ah a kha lo hi mawk ahih manin ah, bang hang hiam cih leh Pasian omte pen a ei muan le suan Pasian ahih manin ah haksatna hong tuaksak loh tak ciangin ah ei a dingin ah Pasian pen a phattak mahmah ahihna zong a phawkhuai mahmah maw. Tua gen ciangin ah mipite dingin ah khutbetna a neihna vuah mi nih bekin ah khutbetna nei lo hi ci. Tuate nihna bang kua le kua hiam cih leh a Democratic Biden le Kamala Harris, tuate nih in ah pen ding, mipi ding hi mah le amau gel a tu hi siat in ah zong khutbetna nei bek lo hi maw. Bang hang hiam cih leh pen ama i gal, a kigal uh suak veve mate, hih bangin ah amau a picin luat man vua a thukimpihna tawh a pai hi bekin ah ei gamdang pawlkhatte le pen zong pai bek lo ding hi. Tua bek tham lo ei kumpi ding cih thalah muhna kibat loh bek zong huat cih takin ah kihua mate. Tua dan hi mawk ahih manin ah amau pen a picinna uh, a lungsim uh bangci dih a hiam in ah bangzah takin ah a langpan hua hi mah ta leh a mite mai-ah pen a holo bang, a langpan lo bangin ah omna uh zong thupi veve mate. Tua hi in ah Pu Biden a sih lohna thukim bangci dih a, a si leh a deihsak tawh kibang ahih manin ah mipi muhna zong kilawm lohna ciang khat om maw. Hih democracy gam a diakdiak US te zong hi phadeuh sam in ah tuate pen amau kumpi a kiteel ma vua ci dih a, amau i me ngah theih nading mate, a voting khawng a ngah theih nading le a me a zon lai vua pen mipi mai khawng a mate, hih bangin ah amau i nasepnate pen kihuiphanna, kigensiatna ci mai ne, a tom in ah tuate nei ngekngek uh mate, khat le khat tua ci, tua ci cih bangin ah kihih ziahziah uh hi mah leh khat in ah a zawh taktak uh ciang pen kilungdampi in ah kinauhset in ah omna uh pen democracy gam phadeuhte a ding pen hih pen bangci dih a, a hoih mahmah khat mate. Kawlgam sung khawng ah pen a democracy khawng ngah i cih sam hangin ah ken ka ngah le tua ci ding hi, ahih kei leh no i nasep pen tua dan, tua dan hi cih dan in ah amau a kikonate pen ei Kawlgam sungah kizang thei lo lah zong a kizang lo ci ni maw, hih bangin ah kizatna om hi le pen zong a hoih mahmah. Hih dan in ah a kizangte pen a tamzaw democracy gam taktakte maw. Tua hi in ah ei Kawlgam khawng bang hi leh, ka ngah vua le hih bang hih nung cih bek hi ziau in ah khat le khat mipi mai a mate kikawk in ah thu kigenna pen om ngiat lo maw. Tua banah khat in kumpi ngah le pen a dang a lang khatte i a lelte lam panin ah kinohset in ah kilungdampihna cih bang zong om peuhmah lo in ah kilang neih suak pah mate tawntung in ah tua pen zong Pasian zia tawh kituak lo, amau gam khangto mah in ah om bangmah un khat in ah a lel uh tak ciangin ah pen kilungdampih lel mate. Hih nainganzi lam pen a kilungsim neih suak lo in ah amau mailam ding tek nawtsiat uh cih pen Pasian zia tawh zong kituak in ah zong a etteh huai mahmah khat ci ni maw, ei thu-um mite diakdiak in ah. Donald Trump in ah pen Mexico vai zong lim gen mahmah mate. Hih Mexico vai tawh kisai in ah hih gamgi panin ah nasa takin ah cinsak nadingin ah zong pen a manlang takin ah hih dingin ah zong a pulakna nei maw. Tua vai ah pen a zing a thai ah zong palik ahih kei galkapte mahmah zong paisak dingin ah genna nei hi. Donald Trump lam panin ah ama i ut thu tawh mate pumkhak in ah ua cih ding zong bel a lem khit tuak tuan lo hi. Mexico te tawh kigawm khawm in ah mate amau gam khat le gam khat thukim in ah na sem khawm le bek a lem ding hi a ci zong om in ah, ahi Mexico gam panin ah a lut nuam mate, US gam a lut nuam le pen amau bangci la zum lam tawh kisai in ah mate refugee dan mah in ah amau i hih US te lam panin ah US gam ah pai ding phalna a ngah le bek a pai thei ta ding maw. Tua hi in ah hih Mexico gam panin ah a nidang in ah a lut ziauziau mate, gamgi kantan in ah US gam a lut tam lua mahmah hi mah, hih vai tawh kisai hih gam sung bit nadingin ah pen gamgi khempeuh ah pen mawk pai theih loh nading mate diakdiak Mexico gam pen khaktan nading Pu Donald Trump in ah ama i kumpi ngah ma in ah zong a gengen khat tua zong a sep dingin ah zong gen maw. Tua bek tham lo hih Panama leitung sumsum piang pawlkhat pen Sente in ah a sepna nei hi cih, aman ah Sente hih ci in ah a genna hang tua hangin ah pen Sente in ah a hih takpi hiam cih bel kigen thei lian lo. Eiang Pu Donald Trump in ah pen Sente hih ci ahih manin ah hih pen ka la kik ding uh hi mate, hih Panama vai lei sumsum piang kitawhna mun khat zong pen lak kik dingin ah a genna huhau in ah Panama thuneite in ah pen Sente i nasepna hi lo hi, ko kumpite lam panin ah ka sep uh hi cih bangin ah zong kidawnna nei ci ni maw. Tua vai tawh kisai in ah Pu Donald Trump in ah zong a sep dingin ah zong genna pawlkhat nei suk hi ci hi. Social media vai ah zong pen bangci dih a, nidang in ah a kihuatpih mahmah mate, Elon Musk a kipan Zuckerberg te hi ta leh Pu Donald Trump in ah a thugen theih lohna le bangci amau i kilungsim kithutuah lohna hangin ah a kiban hi in ah, tu in ah pen hihte tawh kithuhual tam Zuckerberg mahmah in ah zong kumpi a suah ni tak ciangin ah a zat ding 1 million na leng zong a pia hi in ah, tu in ah pen Facebook hi ta leh Twitter khawng ah pen nuam takin ah pen a thu a gen theih nading mate a lem mahmah ta, tua vai zong pen pawlkhat genna nei hi. A kumpi a ngah taktak ciang pen mihaute hi ta leh hih social media te lam panin ah zong a kibang Pu Donald Trump tawh a kiho lo uh phamawh, a kithutuah lo uh phamawh cih pen amau mu ahih manin ah tun a tamzaw pen ki-en thei ci ni maw, mai et kik uh in ah, tu nai a TikTok vai tawh kisai pen Pu Donald Trump hangin ah pen a kikhak lian nai lo kik in ah hong minthang mahmah hi. TikTok tawh kisai in ah uliante tawh pen Donald Trump inn ngiat ah va pai, va kimu in ah kihona, a nekkhopna na leng zong nei hi ci in ah kigen maw. Ban ding le ban loh ding pen ni 90 sung bang hun pia to lai ding hi cih pen tua kikipsak suak. TikTok CEO te lam panin ah zong hih Pu Donald Trump pawi ah va pai, va muak thei, tua bek tham lo hih iPhone lam a makaite a kipan mihau pipite tampi tak va kihel thei hi ci hi. Hih US gam sungah pen health insurance ci in ah cidamna lamah a mah khan mate, tuate a nei lo peuhmah pen hih cinat ningning a kipan nausuah nading na leng dong a tawm bei ziau ding khawng pen tampipi bei. Tua dante khawng pen hih Pu Donald Trump in ah a laih kik mang ding ci maw. Tua bek tham lo hih sang a na sang sesemte a kipan hih a naupang bangmah thei nai mel lo mate, hih nu le pa vai khawng a thei nai lo, Kawlte pau le a cheuh mate, numei la hi lo, pasal la hi lo cihte khawng pen bangci dia hi a siate na hilh na ut hiam mate, numeite bang hi le pasal na ut hiam cih dan khawng pen dotna nei cih khawng mate, a ut om leh pantah cih bangin ah a sang sungah pen tua bangin ah hilhna om khempeuhte khawng pen a Pu Donald Trump in a phiat maimang ding hi ci maw. Tua bek tham lo, hih bangin a sang kihong peuhmah om le pen a kumpite lam panin a mate amau a bangmah a sum le pai tawh panpih nawn lo in ah hih ci koih ding hi ci hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah a sangte pen a sum kipia nawn kei hen la, kumpite panpihna om nawn kei le pen kikhak ding cih bel a ticiam mahmah mate. Tua hi in ah hihte pen, tua a gente pen a Pu Donald Trump a kisem takpi ding hi, pel lo in ah kisem ding thu hi ci in ah a gen tak ciang mipite tha ngah mahmah in ah khut beng ziahziah uh hi. Hih a cheuhte tawh kisai in ah pen a gam khangtote in ah a nu le nu kitenna, pa le pa kitenna te khawng pen a phal ding hi mate, mihing i suahtakna khat hi lo hiam cih bangin ah mate, a phal ci ni maw. Hih bangin a om tak ciangin ah a Kawlgam sung ci ni, nidang khawng a hih a cheuh ahih lam zong mate a kidawksak ngam lo cih te khawng in ah pen hong awlmawh nawn lo. Gam khangtote in hih bang hih tak ciangin ah a diakdiak a Kawlgam kim a Thai cih te khawng, a Sen cih te khawng a kipan, tuate khawng in ah a thupi sak tak ciang i Kawlgam sung khawng a nidang a a numei te khawng, pasal a ut pawlkhat te khawng bang pel a zum kei mate, mi theih loh theithei ding in ah a om kim lai pen a mi in tu in ah thei ta le zong phamawh sa lo. Tua pan ah a hun zui a pawldan a kituat in ah a numei le numei kiteng ci zong, pasal le pasal kiteng cih te khawng pen Kawlgam sung khawng ah hong tam mahmah ta hi. Na khat peuhpeuh pen gam khangto a minthang US Sen cih te khawng i dan pen a kizui zui ahih manin ah hih vai tawh kisai Pu Donald Trump in ah hong phiat mai le pen tampi tak leitungah kiamtuam ding a om phial le zong tuate in ah kipakna nei lo in ah maizumna hong neih kik ding uh pen gam tuamtuamte a dingin ah thuhoih khat hi cih a kigen nuam hang maw. Tua banah hih US gam sung pen tuni a kipanin ah mite nuai-ah i guallelhna tuamtuam omte tuni a kipanin ah gualzawhna mi tungah leitung bupah a gualzo pen, a khangto pen hi ta ding hi hang. Hih US gam sung kei kumpi sep ding pen Pasian in ah hong phal in ah ka sih nading pan mate kei hong hemkha nuam mi tampi tak om mah leh amau i nasepnate tangtung lo in ah Pasian in ah kei i nuntaknate hong kem ahih manin ah Pasian ka upna zong tampi tak khangtuam hi ci-in ah pulak khiatna in ah mipite in ah tha ngah mahmah hi. Bang hangin a dan gen hiam i cih tak ciang nung in ah denai gensa mate thau i khakna a lu a hei kiauna panin ah hong suakta bek hi in ah tua hangin ah pen Pasian in ah hih US gam sungah kumpi dingin ah a khangtosak kik ding mah ama i bulphuh ngiat ahih leh US gam American khangto kiksak ngiat ding cih a bulphuh hi in ah tua dingin ah Pasian in ah hong deih in ah hong nungtasak hi a ci ahi hi. US gam sunga guih theih kham theih a zang le a diakdiak a zuakte phadeuh bang pen Donald Trump in ah hih a nasem, hih bangin ah nasem van zuak khempeuh a kimatna a om zenzen le pen migilo, mithatte bangmah in ah amau i mawhna, mithatte bangmah in ah a mawhna uh kikim dingin ah a kibawl ding hi ci hi. Hih dan a pulak khiat tak ciangin ah pen ahi guih theih kham theih a zuak a zang peuhmah pen a mithat bangin a ciamteh mawk leh khantawn thong ahih kei leh sih dan, a sih nading a thukhun na leng pen a bawl ding cih pen a theihsa hi pah maw. Tua banah hih US gam sunga van man khanna mate, van man tamna ci ziau ni a tomin ah tuate khempeuh pen van a vekin a kiamsak ding mate, van man tamna hangin a pen a mipite cimawh dongtuakin a omna panin ah tuate a kiam theih nadingin ah na kisem ding hi ci maw. Hih van man khannate a tamzaw ahih leh pen ama i huiphanna ci ni maw, hih Democratic te mundang panin ah van la, diesel, zinan cihte la in ah amau US gam sungah a piangnate pen a thoh kha lo mate, mipite zat ding a tawm manin ah a zuakkhiat dingin a thoh lo in ah reserve ding mate. A bangci dia, gamdang pan a tomin a lut lohna om hi leh tua a cihmawh lohna dia zat ding bekin a nidangin a kikoih hi. Tu in a pen a Pu Donald Trump in a US gam sunga leisung sumpiang khempeuh pen kito ta ding a, gamdang panin a la nawn lo ding. Tua hi in a hih hangin a pen van man pen tawm zaw ding hi a ci hi. Ahi zongin a nidangin a i gen ngei mate. Hihte hangin a pen van man tam zaw ding hi a ci zong om maw. Bang hang hiam cih leh hih a tawhnate a sum le pai bei le mi a cialnate hangin a pen a mundang panin a hong pai van le nate sangin a man pen tam zaw kha thei ding hi a ci hi. Tua hi in a mundang pana a pai vante pen a man bangci dia a khawn tampipi, tax tampipi la leh gam sung a tun, amau US gam sung a tun tak ciang tampipi man dingin a kuaman lei lo dingin a hih amau gam sunga van a piangte pen kilei zaw ding hi, tua hi leh van man tawm zaw ding hi a ci ahi hi. Pawlkhatte genna bel piang thei khin lo ding hi mate. A tax tampipi lakna hangin a US te noptuam ding sangin a tampi takin a kizawm lawh zaw ding mate. Pawlkhat la kizang veve ding ahih manin a, ahi hang la van man tam ding maw. Gamdang a pai limlim pen zat loh phamawh ding zong van le na om veve ding ahih manin a ci-in a, hih Donald Trump in a US gam sunga zinan datsi cihte a thohkhakna hangin a, a piang thei ding thu a kigenna hi in a, ahi zong piang takpi ding hi cih bel thu om kei maw zong, US te a dingin a zong a hoih zaw zong hong hi zaw thei. A thu in a gen theih om nai lo maw. Tu a kipan pen a US te bawlna khempeuh ahi thei zahzah thohkhak ding ahi hi ci-in a, a pulak khia maw. Tente thoh, Taiwan te thoh, Europe lam mate India thoh cih bangte pen zang nawn lo ding a ci nuam ahi hi. Make in USA, Make in America, tuate bek tampipi thoh ta ding hi hang ci-in a zong gen beh lai maw. Hih US te i pilna le amau i van neihte khempeuh pen a leitung bup a zelsak ding hi hang, ei power lakkhia ding hi hang ci-in a zong a pulakna nei beh lai maw. Ama i gen nop ahih leh pen ei US gam a khangto mahmah le a pil mahmah gam i hi hangin a pen mite i bawlsa nei le lam a vante pia bek a kizang hi in a, tu kum tu a kipan pen ei bawl, ei van bawl ngiat pen a leitung bup zelsak in a khahkhia ding mate, ei siamna pilnate sungkhia ding hi hang a ci nuam maw Pu Donald Trump in a. Hih US pen bangci le a hau mahmah gam, Kawlten bel suai khet ci-in a mate, suai hun tungsak ding hi hang a cih tak ciangin a ei pau in a gen kik hi leng, a hau pen hun mate, a hau pen khuahun, a hau pen USA suaksak ding, a hau mahmah gam suaksak ding hi hang ci-in a pulak khiatna nei lai maw. Tua banah hih a mawtaw zat pen a datsi diesel kizang lo mawtawte zat dingin a beisa hun in a kumpi lam pan mahmah in a zong pen a lei loh phamawh ding hi cih bangin a pulak khiatnate Pu Donald Trump in a hih bangte deih lo mate. Datsi diesel te mah zat ding hi tua kipan ci-in a gen behna nei lai hi. Tu in a hih bangin a genna zui in a tua masa mate diesel datsi khawng pen ei US thohte, US te gam, ei US te khua, ei US leitang panin a zinan datsite thohkhia ding hi hang a cih pen hih danin a thohkhia takpi le pen amau a dingin a datsite lei hak lo ding mate, diesel te khawng man tawm mahmah ding ahih manin a hih electric mawtaw bangci le solar tawh pai mawtaw cih te dan ningning te khawng pen ki-awlmawh lo ding hi, tuate khawng bel zat kul vet lo, datsi diesel te bek mah zat ding hi a ci nuam maw. Tua banah US te i lamet, US te i muitup te pen a hanciam in a kilamthak kik ding hi ci-in a pulak khiatna nei lai maw. Hih bangin a gen tak ciangin a pen US te in a pen leitung bup a uk galvai hi ta leh, sipuazi lam, van lei van zuakna lam a kipan a diakdiak, amau i sum mahmah zong manpha mahmah, tu ciang dong pen a khek zo ding om nai lo hi mah ta leh Sente i le a kipawlpihte i thahatna tawh pen pilna lama kipan a dem zo ding pen hong hi kuankuan ta mawk mate. Tua vai tawh kisai in a pen Pu Donald Trump in a khaktan in a a hih theih bangbang in ah US pen a lam kik ding, super power pen nasa takin ah hanciam kik ding cih a gen nopna ahi hi. Tua bek tham lo hih bangin ah khantoh nading Elon Musk le khat makai in ah gam khantoh theih nading sum le pai lam a ci ziau ne. Tua pen Elon Musk le khat pen a makai ding a koih maw. Tua bek tham lo hih nu le pa vai lam ah pen numei le numei le numei, pasal le pasal kiteng khawng omna hangin ah pen hih bangin ah kiten uh tak ciangin ah mopawi bawl cih khawng kikoih in ah, hih mopawi bawl cih tak ciangin ah pen nu le nu, pa le pa kiten nadingin ah mopawi a kibawl hi lo hi. Numei le pasal a kiten tak ciangin ah mate, ta nei in ah tua dan ciangin ah mopawi, ta nei thei dingte bekin ah mopawi a bawl ahi hi. Tua man hih US gam sungah tua a kipan numei le pasal nam nih bek om hi ding hi. Nam nih bek omsak ding hi hang. Cin a pulak giam maw, numei la hi lo, pasal la hi lo cih ta khawng om nawn lo ding. Numei le numei, pasal le pasal hi ziau mate. Numei hi na pasal ut ahi hang numei mah kiciamteh ding. Pasal pen numei ut ahi hang pasal mah kiciamteh ding a ci nuam ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah beisa hun khawng ah mate, numeite kimawlna ah pasal khawng va pha mate, tua pasal pen a vante khawng laih in ah, numei dan a kibawl ahi hang ah, amah i a hatna pen numeite zang a zah tampi a hat zaw in a khatna la cih khawng omnate khawng pen Pu Donald Trump in a deih vet lo maw. Tuate khawng pen a phiat mai ding hong hi ta hi. Biden i sep hun sung hih COVID-19 hun hong paw sungin ah amau i galkapte sung panin ah COVID-19 a kisun nuam lo galkapte pen amau i nasepna pan khawlsakna om hi tuak hi. Hih vai tawh kisai in ah Pu Donald Trump in ah amau i nasep panmunte kiguan kik ding hi, kisam kik ding hi ci-in ah zong pulak khiatna nei beh lai maw. Pu Donald Trump i thugennate a masa lam ci ni maw, amah i gen pen a nai 2 kim dekdek bang hi in ah, a lang ciangciang bang a thupi zaw deuh teng tua teng hi in ah, a nunung lam a gente pen video kik khawng ah a gen huai thu le lam le a ban ah zom lai ni lam maw. Amah i gen masak lam a thupi teng tua zah tawh a khawl bawl hi ni la, tu in ah zan kam sung galvai lam hi ta leh a thuthang tuamtuam lam ah pai to ni maw. A masa in ah i gen ding ahih leh pen MNDAA Kokangte pen galkapte tawh kidona khawl dingin ah a thukimna hong bawl ci ni maw, Sente i huzap hangin ah. Hih kido kikapna khawl dingin ah Lashio myo panin ah nungsoh kik ding cih pen Kawl galkapte lam panin a deih uh ahi hi. Hih bangin ah kido kikapna khawl bang kithukimna om cih bel thuman hi, ahi zongin ah Lashio myo panin ah ka nungsoh ngei kei ding uh hi, ka pusuak ngei kei ding uh hi ci-in ah MNDAA te lam panin ah pulak khiatna nei uh hi. January kha 20 ni-in ah hih MNDAA te le galkapte pen kido kikapna a khawlna pen hih naingan cia huanji Sen lam pan mate morning in ah pulak khiatna nei hi. Hih bangin ah pulak khiatna panin ah MNDAA te lam pan hih a pulak khiatna pen thuman ahi hi. Galkap tawh kido kikapna pen ka khawl ding uh thuman hi mah leh Lashio myo panin ah ka pusuak kei ding uh hi, ka nungkik kei ding uh hi ci-in ah thuhkikna ci dih a, pulak kikna hong nei leuleu maw MNDAA te lam panin ah. Hih Lashio kilam kik nading, Lashio bangci dia khuapi khat a pongman in ah om kik theih nadingin ah makai lam a sem ahi Suai Phi Mi in ah pen Lashio pen a ngeina bang hi. Ei theihna ciang ahih leh pen Lashio ahih leh pen kipia kik ngei lo ding hi. Kido kikapna khawl ta a cih pen thuman ahi sam hangin ah pen bangci dia Lashio pen kipia tuan lo ding a ci nuam maw hih Lashio kilam kik nading a makai Suai Phi Mi in ah hih danin ah genna nei hi. Hih Kokangte le galkapte kido kikapna khawl ding cih a gen a kipan pen Kokangte i ukna gam hih Sen nesat mate, tua lai-a kikhak, nesat kizopna mun nih a kikhakte pen Sente in ah hong kik ta in ah, tua bek tham lo Huahte tawh amau i kikal a vanlei vanzuaknate zong pen Huahte lam panin ah kihong kik ta, kiphal ta hi ci-in ah Huahte lam panin ah zong pulak khiatna nei ta hi ci hi. Tua hi-in ah hih Lashio myo pen MNDAA le kipawlpihte in ah a beisa 2023 August kha ni 3 ni-in ah a laksa uh myo khat mate. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah pen MNDAA te lam pan in ah hong nungsawh kik takpi uh diam mate, hong nungsawh kik takpi le bel hih Kawlgam nainganzi, Kawlgam khuahun pen hong koici kalsuan toh ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah khat hong suak to in cin maw. A banah thuthang i gen ding a pen Zakhai galkap AA ten ah amau i Zakhaipi kim a Magui, Pakhu le Iawti tua kim tanga galkapte sakhan teng pen kapna kinei ta hi ci-in ah pulak khiatna nei ta uh hi. Iawti tai Bawmi khua a om galkapte kiphualsatna pi khat pen Zakhai galkapte na zong kapna a nei khin in ah, galkapte lam panin ah zong tui lam, lei lam, van lam pan nasa takin ah a dal zawh zah vua a dal uh mate, a dal uh hangin ah zong a ni thum khit ciangin ah AA te makaihna tawh a la zo khin veve uh ahi hi. I gengensa mah bangin ah hih Zakhai galkapte na hih Guahmiuh ne a lak khit nung va pen Zakhai sung lian ah pen kido kikapna hong khawl phot in ah a kim nai huai a galtha hatsak thei ding galkap, Kawl galkapte sakhan teng pen tu kap kipan ta uh ahi hi. Tua hi in ah Zakhai galkapte na amau i pine sung ah pen a lak ding uh miuh gol thum bek om lai maw. Sittui tawh, Ceuhphiu tawh, Manawng tawh hih teng bek hi in ah hih bangin ah thum bek a cian tak ciangin ah galkapte lam panin ah zong amau patau mahmah ahih manin van lam khawng tawh bom khiatna, mate, Sittui kimkim teng khawng ah pen drone tawh bom khiatna cih bang amau i upmawhna teng zong nisim in ah khiatna nei kawikawi hi ci. Hih Zakhai galkap makai lam ahi Khai Tukha in ah hih galkapte na Zakhai pine sung Miauh U a galkapte innkuanpihte tampi tak a koihna pen galkap mangtakte na mipite omna ngimngiat ah hih bangin ah a bom a khiatna hangin ah numei pasal naupang a kipan mi 28 in ah a nuntakna hong bei lo maw. Hih tawh kisai galkapte na no hih bangin ah galvai tawh kisai sep loh ding thute na palsatna uh tawh kisai mawhpuakna lak ding uh ahi hi ci-in ah a theihsakna le pulak khiatna nei maw. A banah a thuthang dang ah pen Khampat miuh ah pen kido kikapna om lopi mah in ah January kha 20 ni nitak lam a khuazin ma in ah pen hih vanleng a jet fighter hi lo a ken thauh ci-in ah Kawlte na tuate tawh etna nei phot in ah a bom khiatna bel nei lian nai lo hi ci maw. Tua hih bangin ah et a kipan mipite patau in ah dum sung khawng ah zong a bu khin om tuak hi. Nitak nai 6 a khuazin kuan in ah a jet fighter tawh khatvei hong khia vilvel in ah a den ciangin ah a sawt lo khat ciangin ah khatvei mah khiat kikna nei leuleu hi ci hi. Hih tawh kisai in ah pen a mipite lam panin ah a sukha a si a liam bel a tuni tan ciang dong bel kigen lian nai lo maw, a si om phial zongin ah January kha 16 ni in ah zong a bom thum vei a Khampat miuh kim, Khampat a kipan a khiatna hangin ah pen phungzi khat le naupang nih a kipan a mi guk in ah a nuntakna hong bei lawh khin maw. Hih galkapte lam panin amau hi le pen hih NUG zum khawng kihong ding cih khawng paulap ta pen a tua danin ah hong ding a sa uh hi ding hiam, hih bangin ah bom a khiat uh ahi hi ci-in ah a kitheikhia maw, bom a khiatna hangpi pen. Thuthang dang leuleu pen hih Tamu kim lam mah, mate, Tamu a kido kikapna om ding hi, Tamu kila ding hi cih thuging hangin ah mipite pen a taikhia, a taikhiatna tungtawn in ah hih Pyusawthite le galkapte na a taikhia peuhmah inn le lote pen kilaksak ding hi cih bangin ah nungin ah i gensa zong om hi. Hih vai tawh kisai bel a theihbehna om lian lo hangin ah galkapte lam panin amau phone line, internet line, wifi cihte pen khaktanna nei uh hi ci hi. Tu kha January 14 ni in ah hih phone line, internet line, wifi te pen a vekin ah khaktanna a nei uh ahi. Hihte hangin ah pen a mipite na a haksatna lianpi tuak hi ci maw, kiho theihna bangmah om nawn lo mawk hi. Hih bangin ah kiho theihna mate, phone line, internet line te kikhak mawk le pen nidang hun pek lai a phone neih nai loh hun dan a kihona bang khat peuh kitheihsak nopna le pen mi ngiat pai in ah om kul hi ta hi hi. Nidangin ah lem hi mah leh tu hun tak ciangin ah khantoh zui in ah pen kiho theihna, a mi ngiat kul lo a kiho theihna om kei le pen a piang nawn lo hun hi ta ahih manin ah nawngkai mahmah maw, mipite in ah haksatna lianpi tuak uh ahi hi. Ahi bangin ah a khaktanna pen January kha, tu kha kipat kal khat hun sungin ah pen laisuahna mate PDF te lam panin ah mute kiteng ding hi cih laisuahna a neihna uh hau in ah a galkapte a lau manin ah hih bangin ah phone line te a khaktan uh, a phiat ciang uh ahi hi ci hi. Hih bangin ah khaktan hangin ah pen Ooredoo line bel a 2G khawngah hih leu bel message bel kikhak thei liamliam sam hi ci maw. Tua lo amah India nesat ahih manin ah India SIM card zong bel a ngah kawmkawmna bel om tuak ahi zongin ah mun khempeuh pan ngah lo bek tham lo, mi khempeuh in ah zong nei lo ahih manin ah haksatna lianpi a tuak uh maw. Ahi zong Ooredoo message ciang ngah ahih teh phadawm lai ci ni maw. Tua lo Zanggam sung thuthang i gen ding bel tua zah hot news lua tua teng hi phadin cin maw. Tu-in ah Zogam lam thuthang lamah paito leuleu ni leh. Hih Chin State sung thautawi a diakdiak CC le CB kilem lohna hangin ah mipite in ah dongtuahna tuak hi cih a Zalen te i media sungah kigelhna om hi. Hih sungah bang gelh hiam cih leh a Tedim myo a dingin ah pilna hong pia ten khansa, pilna hong pia thu Chin Pyine tawngpai lam galkapte i omna om nawn lo mate tu-in ah Mindat hi ta leh a Kanpetlet, Matupi cihte ah pen galkap om nawn lo hi mah leh CB le CC kilem lohna hangin ah pen mipite nuamtakin ah paisuk paitohna lem nai lo hi ci-in ah gelhkhia uh maw. Hih media sung tuamtuamte ah pen galkapte om nawn lo ahih manin ah nuamtak Chin Pyine tawngpai lam kipai thei ta hi cih a kipulak zenzen hangin ah a taktak, a mun taktak ah pen bangmah bangci dih a nuamtak pai thei cih thadah a myo sungah pen a ciah kik zong kitam nai lo hi. Chinland Council le CB te i amau i kilem lohna hang le a Chin Pyine sung uk nuam tuak ci ni, amau i ukna gam, amau i omna munte ah pen khat le khat kikawmna haksa mahmah, mipite in ah dongtuahna tampi tak om hi ci maw. Pyine sung hih bangin ah thautawite kilem lohna hangin ah pen ei do taktak ding ahi galkapte i amau i ong uk nop dan mate, amau i gamtat dan mah in ah a kigamta hi phial ta, amau i nungzuih ding pen kikhel hun ta in ah zong zekai nai lo hi cih bangin ah lai kigelhna om maw. Tua ahih manin ah hih ei i do taktak dingte i ukna dan mah in ah i gamtat le pen amau tawh ei a kidamdang lo cih pen thautawite in ah theih ding pen thupi mahmah maw. Democracy federal ci-in ah thautawite in ah ko thu, ko thu cih bangin ah a gamtat vua le pen amau i deih ahih leh tua a kidodo galkap SAC te mah tawh a kibang uh ahih lam pen phawk ding kisam mahmah hi cih zong ahi panin ah a theih huai dan maw. Tua khat a kigen pak hi in ah, tu-in ah banah thuthang dang khat ah pen ICNCC ci-in ah tuate bel CB te maw. Tuate le CNF te makaihna CC te pen a kikim tuak in ah NUG te in ah dollar teng khat tuak in ah hawmsak hi ci-in ah January kha 18 ni online tungtawn in ah NUG in ah laisuahna pulak khiatna nei uh hi. NUG kumpi a sem pak ahi Duwa Lashi La a kipan mate huanzi tuamtuamte le ICNCC, CB pan le Chinland Council CC panin ah palai semte pawlkhat zong kihel thei hi ci hi. Chin Hot Media te genna pen hih sumpiakna online sungah a kihel ahi PDF Zoland panin ah a kihel khat i genna pen a sum pen CB le CC pen a lang tuak, teng khat tuak in ah piakna ong nei hi mah leh a sum bel a kisanna mate a sum tangin ah ngahna kinei nai lo hi ci-in ah a Chin Hot Media in ah suahsakna nei maw. Hih CB le CC ci-in ah a phoih nih hong kikhen ma in ah pen NUG panin ah a sum ngahte uh pen a CNA te in ah na liak tum pahpah mate. Tu-in ah CB te hong thahat a kipan pen NUG lam panin ah zong CB, CNF te bek a thupi sak ding uh hong hi thei nawn lo, CB te CNF, CC te sangin hong thahat zaw ta mawk. A taktak ah a mimal in thahat lua ci ahi pah lo hangin ah a myo pen nih bang thum bang hong la khin ta, hong suak mawk in ah hih CC, CNF te lam panin ah myo kician khat a lak uh zong om nai lo. A myo neu nih thum a kician a bel Tonzang hong la zo sam ahi zenzen hang tua Tonzang zong pen a kician hi lo mate. Myo ne min a pawpong bek khat hi in ah a kician taktak myo taktak pen a lak uh om nai lo hi. Ahi zong CB te lam panin ah a Mindat, Kanpetlet, Matupi te hong lak zawh tak ciangin ah NUG in zong pen hong mawk koih nawn lo ci ni maw. NUG te pen amau a thahat peuhpeuh tawh a kizom hi ziau. Hih bangin a thahatte tawh kizom kei le pen amau a valval ding hi ziau mate. Huih lak peuh hong mang ding hi ziau. Tua zong amau ut lo veve ahih manin a thahat ta tawh, a thahat ta ta, thautawi teng tawh kizom ziauziau ci ni, amau i kithutuahpih ci ziau maw, tomin ah amau kithutuahpih loh zong bel na om kawmkawm sam in ah. Tua hi in ah hih bangin ah CB le CC, CB hong thahat tak ciangin ah CC te bek, CNF te bek in hong ngah kha nawn lo ahih manin CNF te zong pen bangci dei a, hong heh mahmah del dei ve. Heh mahmah i cih tak ciangin ah, nidang in ah amau a luak hithiat hi mah leh tu in ah ngah nawn lo, a lang bek hi ta mate. CB in ah khat a ngah leh CNF lam pan khat cih bangin ah, NUG lam pan huhna khat peuhpeuh, tua bangin ah a kihawm loh phamawh hi ta. A hun in a thu hong gen toto ta ahih manin ah nidang ciangin ah Tedim kila hen la, Tonzang, Ciau khawng hong sum lai bel amau a manman ding hi ta maw, tua dan a hong pai toto le pen. Ahi zongin ah piang thei ding hi cih a kigen bek hi in ah piang taktak ding hi cihna lian bel om nai sam lo maw. Tua ciangin ah a ban a thuthang ah pen CDF Hakha in ah hih amau i nemi Hakha kim a sing, an sing hi ta leh hih sing tuamtuam a zuakte, amau i zat lian ding ahi lo a, mi tungah zuak sawn ding cih bangin a semte peuhmah pen tua kipan hong khawlna hong nei ta un ci-in ah pulak khiatna nei hi ci hi. January kha 21 ni-in ah hih bangin ah pulak khiat uh ahi hi. Hih bangin a sing a zuak om zenzen a le pen ahi matpongten nei a, a zuak a kipan hih Tittaw lam vaisaite i phalna om cih bang ahi kei le pen a zuak hong kitheih peuhmah le no i mawhpuakna, no i gamtatna tungtawnin ah thu hong kibawl ding hi ci-in ah a pulak khiat uh ahi hi. Amau i gendopna bulpi ahi le pen hih tawlanzi hun sungin ah pen a singphukna, singzuakna mate, bangci dia amau i hih khawn hoih lohnate met la a singzuakna pen nei lo ding a khamna uh ahi hi. Hih CDF Hakhate i tungah galkapte a mi li amau i thautek tawh pen a ki-apna nei uh hi ci-in ah a pulak khia uh hi. January kha 21 ni mah-in ah hih galkap, a galkap sitset lian bel hi lo-in ah a pitu sit a cih a piusawthi namte suak ve maw, tuate pen mi lite pen a January kha 21 ni-in ah amau i thautek tawh hong ki-ap uh ahi hi ci hi. January kha 21 ni a lut lam uh CDF Hakha lam panin ah a pulak khiat uh hangin ah ahi a piusawthite a lut taktak, a taikhiat taktak uh pen January kha ni 8 ni le 14 ni, hih gel ni-in ah CDF Hakha tungah a ki-ap uh ahi hi. Tua hi-in ah amau i hong ki-apna tungtawnin ah a sum pawlkhat le amau i utna mun bitna pen kikha khin ta hi ci-in ah zong pulakna nei lai maw. Tua banah hih bangin ah taikhia nuam, galkap ki-ukna ut, galkapte khut nuai-ah ut nawn lo-in ah mipite kiangah hong taikhia ding, na a ut om le pen hong bangci nei a hong kizom un ci-in ah zong CDF Hakha in ah pulak khiatna nei hi. A banah Zogam sung lamah paito ni la, Zogam sungah bel tu ciangciang hot news a galvai lam lian a bel kido kikapna bel om lian lo phot hi tuak sam maw. Tua hi-in ah hih Zampi lamah zong pen amau nitak nai 6 le zingsang nai 6 kikal pen a khualzin gamvak, sumtum pusuak pen khakna galvai hang mate in ah kinei phot hi ci-in ah a Zampi a ZYA lam panin ah pulak khiatna nei maw. Hih hun amau i khak hun sungin ah a pai nuam teitei bangci dia pai loh phamawh cih khawng om a le pen a thuneite tungah nong zaksak nading uh ci-in ah a laisuahna a nei uh ahi hi. Tua-in ah beisa hun a Zampi lamah kido kikapna, CNF, CNA te pen va lut suk sawm cih ciang kiza phot in ah, tuni tan ciang bel a lut lian nai lo maw. Hih sam tuak in ah hih CC te i a biuha pen koici dan hi mawk ding hiam? Hih Z te pen amau, a ZRA te lam pan amau pen hih Zampi kuam dungsuk le a Cikha dong pen a tu laitak amau nemi amau i omna zong hi lai veve. Tu Zo Mumung le Phoih ten pen Tonzang lak hi-in a ci hangin ah a Tuikhiang ciang khawng a phak zawh vawt le bek hi-in ah A ci kha neh lam bel tu ciang dong pai ngam tuan lo sam maw. Tonzang lak sung teng a bel a ci kha ciang vavan pakin ah a sakhan uh a hal ciang sak bek hi in ah tua zawh peuhmah pen a pha zo kik ngam nawn lo hi sam ahih manin ah tua hi in ah hih ci kha lam pen a tu in ah hong la suk nuam uh hiam mate, a siang takin ah hong la suk nuam uh hiam ahih kei leh pen a ZDF kap ding kinei in ah a thakhat thu Tedim lam khawng hong kileh kik a mate. Amau i biuha khat koici dan hiam cih bel tu ciang bel kei bang tel hamsa sa ing. A ZDF kap ding ciang sen in ah pen bangci dia a biuha uh le amau a ngaihsutna pen a sen ngiam sa mai ing maw, ZDF kap ding ciang bek ahih leh. Ahi zong a bulpi lam pan hi a CB le CC te pen lai kikhakna a kipan a khamna bel a CB te lam pan Tedim lak ding tawh kisai khamna nak neih mahmah in ah tua huhau a ZDF lam a vik ding in ah a kipan zaw hi ding hiam cih bel tua bel thu khat om sang maw. Ahi zong man lian ding cihna bel thu om kei in ah Gunlei khua bel Tuithang Gunlei a bel PDF te khawng bel om lai ci in ah Zoland ten bel Tedim kim ah amau i a site pai theihna ding kim Tonzang paina lam a kipan ahi Tuithang lam cih dan Tedim kim teng a bel panna nei kawikawi sam in ah khamuanna neih ding hi tuan lo. Tua hi in ah Tedim vai zong pen amau mipite kipatang mahmah in kitai ngeingai in ah tu ciang dong hi ci cih om tuan sam lo. Hih ni kikap ding, hih ni nauh song in na tai un cih om sam lo e. PDF te na lai a suah hangin a pen a thu bek hi in ah hih ni na tai un cihna zong om tuan lo maw. Mipite pen a pilvang ding le a man a baihsa in a om ding cih khawng a gen bek hi lel in ah a thu kician taktak zong om lo ahih manin mipite a patauhna hangin ah kitai khengkhang. Tu ciang dong hih ci ci om lo tak ciang pawlkhat kiciah kik lel maw, inn van ding khawng in ah. Tua hi in ah na khat peuhpeuh pen patauh luat a, hih mang ding zong hi lo, patauh luat ding zong lah hi tuan sam lo cih zong i theih ding zong thupi maw.